semakin larut menerima kabar nan urang sampaikan mendedi kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam dehi dui den bansai di parantauan dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna dehi dui den bansai di parantauan dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan lebih dayo nan jo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy
Tapi apa kadayo tiyo bacinto nan putui sajo di hati denai batanyo adoko cinta suci. Tuhan tolong tunjukkan dia senang di hati. Sepanjang masa selamai tinggal oi cinta menjauhlah rasa sayang. Biarlah dan tunggu masa bila jodoh kau datang. Menjalin cinta, tapi apa kadayo tiyo bacinta nan putui sajo di hati denai batanyo adoko cinta suci. Tuhan tolong tunjukkan dia senang di hati. Sepanjang masa selamai tinggal oi cinta menjauhlah rasa sayang. Biarlah dan tunggu masa bila jodoh kau datang. Lalu kau ditusuk duri layak duka pau benyo nan bedo luka di hati menyusul sepanjang masa. Cinta menjauhlah rasa sayang. Biarlah dan tunggu masa bila jodoh kau datang. Lalu kau ditusuk duri layak duka pau benyo nan bedo luka di hati menyusul sepanjang masa selamai tinggal oi cinta menjauhlah rasa.
Aroi hari menantinya untuk kok nyato mimpi jorasian kasih siarin tanpa larai cinta kita. Udahlah, tahu kita satu tujuan, sama maraya cito-cito, namun tak sandung kaki derin tangan, orang tua udah malarai cinta kita. Badan
Senja.